Nyob zoo na peb ib zeej tsoom Hmoob, kws nyob thoob plawg huv lub qab ntuj tsis hais qhov puag qhov yawg, ib tsoom viv ncaus nam tsev kws nyiam nyiam tshuaj ib yam li kuv na, tsis hais cov laug cov hluas, tsis hais tag nrho thoob plawg qab ntuj no kws cov kws txawj has lug Hmoob huv si na. Peb lug kawm ib tug tshuaj kws kuv li kuv has txhua txhua yam nroj tsuag kws kuv muab ua video ces kuv tseem yog hu ua tshuaj no xwb na. Tog kuv has li ntawd los twb yog vim tas nws yog tshuaj na, yog thaum peb tsis paub ces nws yog ib lub txiv noj, yog ib cov tshuaj, tab sis thaum peb paub lawm ces nws yog tshuaj na, tshuaj khuv mob na. Ces kuv yuav lug has rua ib tug tshuaj no kuv twb muab ua ua rua peb lawm, tab sis kuv ua tsis tau txhua, ces thaum no kuv coj rov qab lug ua dlua lwm zag, ces kuv ua kom txhua raws li kuv paub. Txawm muaj coob leej ntau tug kws tsis tau, nws paub lawm, tab sis nws ho paub txawv kuv cov lawm los ho thov zaam txim kws cov kws paub lawm na. Ces tug tshuaj ntawm no na ces nws yog ib tug txiv cuab thoj xwb, yog ib tug txiv cuab thoj. Ces txiv cuab thoj nws muaj ob tsoom, tsoom no yog tsoom kws lab plawv, tsoom lab plawv ces nws tus kaav lab na, tus kaav huv ntawm no lab. Ho tsoom kws es nws lub plawv tseem dlawb no ces tus kaav ib huam ntsuab tag nrho na. Tab sis yog noj no ces cov kws tseem ntsuab, lub plawv dlawb no ces noj no ces nws tsis ua rau peb lub plaab, nws tsis tshua muaj cov twj chim kws ua rau peb lub plaab, yam plaab hlauv huam huam lossis ua rau lub plaab kha, lub plaab cov plaab ncauj plaab kem ho kheev huam. Noj cov ko no ces hab muaj caab nyob huv lub plaab no ces muaj cov caab kws yau yau cuag kaas nyob huv lub plaab no ces noj cov tseem dlawb lub plawv dlawb ntawd no ces cov kaab ntawd tsis tshua zoo nkaus li kws nws tsis tshua nyiam tuaj ntsaum lossis yog caag, ces yus ntau zoo nyob taug, tsis muaj mob dlua, tsis thab mob dlua yus lub plaab. Ho yog cov kws lab plawv no no ces noj taag no ces cov kws muaj cov me nyuam plaab me nyuam caab nyob huv lub plaab no ces noj cov txiv no taag no ces cov caab tawm tuaj noj lub txiv ces mob mob, ces lub plaab mob mob li na. Kuv yog tug kws ua li ntawd tawm lug na. Thov txim ntau kuv has tshuaj tab sis los kuv pheej has has tas yog kuv no ces peb ntshe tej zaum peb yuav tsis tshua ntseeg sab tab sis kuv tus tuab neeg no ces tog kuv has lawm ces yog. Ib yaam li kuv has txhua txhua yaam, tog kuv has lawm ces yog hab tog kuv kaav muab lug ua ces kuv, nws muaj tim khawv tas khu tau tug twg zoo lawm, tab sis tsis yog khu kuv los khu lwm tug zoo lawm lossis kuv tus kheej yog tus khu kuv zoo. Ces kuv yog tus kws ua li ntawd na, noj tus na, muaj caab nyob huv lub plaab mas noj taub ntoos hab txiv tsawb dlawb hab tus txiv cuab thoj kws lub plawv lab na taag mas caab tawm tuaj noj, cov caab kws cheem cov kaas es ntau ntau es mo ntuj tawm tuaj noj lub qhov quav. Tuab neeg mas leej twg twb muaj, cov me nyuam yau yau mas feem ntau kheev muaj, cov kws plaab zaiv zaiv os. Ces kuv yuav tsis muaj sij hawm mus has txug tag npaum tab sis yog has cov me caab ntawd xwb. Cov ntawd no ces lwm zag peb mam has lwm kev video. Ces tus txiv cuab thoj no no ces kuv yuav has raws li kuv paub no ces yav tag lug lawm kuv kuj ua ua lawm hab las tab sis kuv tsis tau ua tag no ces tam sim no kuv coj rov qab lug ua no ces kuv yuav has qhov ib mus txug qhov kws kuv has tau na. Seb nws tus kuab nws yuav khu ua li cas na. Ib no ces nws tus lub hauv paug cov caag, yog siv cov caag lug haus no ces ib yog zoo rua cov tuab neeg kws mob ntshaav qaab zib hab ntshaav sab, ces haus ces cov ntshaav ntawd nws cia li txawj tsuag. Tab sis kuv tsuas yog kawm tau xwb kuv tsis tau haus na, tau haus. Ho lug rua ntshaav muaj roj, ob yog ntshaav muaj roj, yog cov tuab neeg lub cev sab ncws muaj roj hab tuab neeg rog rog, ces haus no ces cov nab nws muab ua tau txua xaam lawm. Ces lug rua qhov peb no ces yug muab dle cov nplooj no, yug dle cov nplooj kws mog zog zoo zoo noj na. Thaum kws yug kib roj, yug kib cov nqaj npua rog rog es yug kib tau nws twb lug cuab teg lug roj hlo lawm es yug tso dlej dlej qhuav hlo, nws cuab teg lug roj lawm, lug me ntsis roj nplag lees lawm no ces mus dle cov no lug xyaw rua na, mus dle hlo cov mos mos ob peb tug zoo zoo nkauj cheem tej no, lug xyaw dlua lossis tej ntsis mos no twb tau coj lug hlawv xyaw hlo dlua ces kib ces lug lug roj zoo li na, kib ces cov nqaj lug lug roj zoo li. Qhov plaub no ces yog zoo tshuaj toj plaab number ib, peb ib txwm siv puag thaum yau lug na. Thauj plaab mob plaab yuav tuag yuav tuag, ua ntsa nreeg mus tsis taus kev ua cawm vog. Kuv noj zoo kuv tus kheej lawm ib zag na. Kuv noj ib lub tsis tau zoo ces kuv noj ob lub peb lub, kuv noj peb lub tsis tau zoo ces kuv npau taws kuv dle los tsib lub ua tuaj tes noj tuaj qhov ncauj puv nkaus no ces kuv ua nws zoo hlo na. Ces muaj tej yam tshuaj yog noj tsis tuag mas yuav tsum noj ntau zog, tsis txhob xaav tas noj ib ntxiv tsis zoo ces ab tus tshuaj koj tsis zoo, tsis yog li ntawd lawm. Peb ncu ntsoov tas yog yam kws noj tsis tuag mas peb kom peb noj ntau ntxiv na. Kuv noj dua ob zag li ntawd lawm cov nab hab ib cov na. Kuv noj dua ntau zag kws ua li tab sis ob yam kuv ncu ntsoov mas yog cov nab hab ib cov kws kuv yuav coj lug ua rau peb, kuv twb ua rau peb lawm na, kuv twb ua rau tab kuv tsis tau dang xwb. Ces tus no sij hawm twb mus li 5 feeb lawm, ces kuv has npaum li no xwb, thawj zag kuv ua lawm ib tug tab sis kuv tsis tau has txhua npaum no, kuv tsis tau has txug qhov kws kib nqaj. Ces kuv tsuas yog has cov li xwb no ces peb suav dlawg cov kws nyiam nyiam kawm tshuaj no ces peb kawm mus siv na. Kawm mus siv paab rau peb tsev neeg na. Es peb suav dlawg ho mam li sib ntsib dlua, yog tas peb pum has tas zoo hab no ces peb kawm tau ib tug tshuaj zoo tag lawm lauj no ces ho thov peb nas ib lub taub teg hab peb nas lub tswb dlua na. Es kom lwm zag kuv tso hlo cov zoo zoo ntawm ntov nteev tuaj ntawm peb na. Es nyob zoo peb suav dlawg mam li sib ntsib dlua lwm daim video.